madan secara spiritual merubah ané madan atmosfer. Yén suba tegeh atmosfer, nyén ané bisa melihat? Sing bani yang mencelep ke pekarang. Yén suba lantas raga nyirang dekat ini singa suci Ida Hyang Parama Kawi, to bakal tutun. Sangkala ada nak sekolah mubah, suba seger, bin, mane, ini bisa gelap. Apa ning ngarana? Atmosfer di sini. Ngarana? Liak ané madan di gang di muka Banjar Langon ngauh nganti slip. Waké ini ané punyan suba. Waké dadi rangda. Né Madé Karo dini. Di muka Banjar Wirasana celuluk. Dajan jeroan gong anak gong aji Jawa di Juanda masih di mengangin nang anu celuluk. Kéwala murin mai sing nyak. Pasal bani ajak Madé Karo ya sing celah isin basangé, sing celah pengliakné. Do bin ngalih I Madé Karo, kéto nya. Apa pelajaran I Madé Karo? Apa sih tunggil kendang ngaé melah? To ané besok idup ring angga sarira, to ané maan, to ané ngranang bani. Liak ané demen nyakit-nyakit lah. Di rurung gunung, di pemamoran, di tuliu masih. Sing ada masih bani main nyén. Kéwala ando senah. Ané dadi bangkal di samping dajan pura dalem penandar. Ngajak ada celuluk. Ando sapisahan. Wadah meja pang tawang ijo lakona. Tutang, ijo yo. Saget ada pengutang meja. Bumi gerubuk. Sinah sampun bakal ada deh. Inggih. Pemain. Sing magetih. Sing ada getih nih. Sing ada magetih ya ke dini. Inggih ngantos sangnaan luar. Anak jojoh kal teka mai. Ané ngundang raga oi. Ulian lah jai Madé Karo sing nyak mai. Do ketuang, ha? Nih, pemegas. Bumi. Sing ada kesiangan. Sing ada kesiangan apa? Adi jojoh. Oh, ningeh gamel nang ditu ngigel mai. Mai. Ngeliak di Banjar Langon nih. Mai. Dua mapidan bakat ketaput ditu. Tanggal hati-hati mangkin. Gumi gerubuk. Ané ngadep pengeliak sing tanggung-tanggung. Kéngkén jani nak sakit naé. Ada kena bebai. Bebai ini disatak, matin lemoné disatak, ide ya. Ané ngadep bebai itu pusing no. Ya, ajak berdamai, dia nggak dugaan, dia nggak. Ané madan. Bakal lemu tiang sing nyak berdamai. Pang Ida Dané uning. Bénten balian gitu, kadé nasi balian. Dasaré nyungsung lah. Yang tadi ngadep bapak bayi dah. Bebai ini kayak di Semang Madura kayak bebai dah. Sing taén kajiwa tekuni. Tiang ajak maseka. Dadi astun titiang sing ngelah ané madan arta brana pipih. Kéwala titiang sing nyak maseka wajah. Disatak nganten né. Jani balian itu pasti. Kéwala ané sakit depan bebaéné nu segan kayang jani. Tuh mara disatak. Mara disatak. Ada né adi 1 M kurang becik. Nu dalam penanganan niki. Tiang lagi baapis 100 juta. Udah wané né penyakit bangsa juta. Karena mati ia suba ji satu yang gitu di talian. Hati-hati, ada né kena bayi sing segar-segar. Ada né kena bayi sing segar-segar. Mai, dini, ke ngidih waktu ané pang maan misiang dini. Pang sing kena kadéna kerauhan. Bani mengisiang. Ada né demen kerauhan. Nah, ada cecirian sing makejang kéto. Kena ban bapa. Sing ané mula sekan kerauhan. Sing ané mula ané madan pengeliak ané tengah. Sing ané madan apa adané bayi déwa. Patuh dong. Ané paling berbahaya ané ngelah pengeliak ané tengah. Yén cara pidan. Tiang ba 21 tiban ngundang uli taun 2000. Nyalanang gaéné sing ja matangtang. Mapan yén matangtang padané lép né. Tulung. Ah. Tulung, tulung, tulung. Nika.